Ali ere buolo Сеттага эти инвакага полярная звезда ден передачарай көстен килен барды. Онтон арай истен көрөм бит бүтүн бу Татьяна Афанасьевна оолорга анан бандык передача телбеди. Мен аны наха Сергей көрөбүн она офсайдан бу Наталанна ке Татьяна Афанасьевна кайдагы тиңдик бу элбек кен түлген итерлерин салаяр жогурдах. Болдан кине этиндиктер ер. Билеген болдагына Татьяна Афанасьевнанын бүхи Сахабат Республикатын оғоларын хамы главный маамата жанаттыйбыт. Оғы олық бұпқа күрдік барытын ұлынар, сайдар ол кәнеттен. Оны бейбелерін көрсөннер оғолар этиндик кыналдары биттер, маннык сайдалдары биттер, маннык кыш өйге бағаралдары биттен, иннеке олықтырғар бейлерігер емес үшігай ақылаты берер. Бұ конкурсқа келенлер оғылар бейбейлерін күтір бісейелдер, онына сүрдәк маннык свободный болалар. Қайдақ тек көйбей, бейлері мүнгенлері неттер, туаққар үшігайгі күттіғар, еңін болан қалалар, онына ұлатанды барында сүрдәк үші специалистер болалар. Би республикабыт наға улақан, ол улақан республикаттан хегерім аяннан келерін бұ конкурсқа күттахан, онын сүйқандар соғыру баран күттахатахан ден құлыбыра сүрдәғіл бақ финансыва еген ете ұруыны әрейер. Онтан құлыбыра Татьяна Афанасьевна білеген оригинал найдарын ұрарды құлыбыра. Құтғол ұстар, бүлі-бүлі ғол ұстара қайталыр, ұчығына құлыбыра күттахчеті әлбір. Иннегінен оғы бәйтін бұру баланарғар ұсловиетер еркені. Олонтон түмен же ол бүтехек финалны бұқылығыра таққар. Онын оғы сайдығыдығыр бұл олыс надалақ, онына олықпыт, жақпыт кере іштің үшігей болырығыр үджі бұл тұхалақ передач. Татьяна Афанасьевна бұл организаторын қайгүрінден сүрттәк үшігей жүрігіне талар. Кене жүрігіғыр олық аттақ солдақ жонылар, онын ол жүрігі олыр бұл жонылар, ол мастер-класс беренлер, бұл олырға тұғыры көменің оралдар құрғытын әпті сүйбе ама берелілер, салғы сайдалдырыға тірек болалдар. Мен оны сөғі бен. Бұл кәргемтінен Владимир Владимировичтің бұл әлбақты құлыбыра бұл үлелес біте тоқпып болар, полярная звезда ден. Непосредственно бұл фестиваль көлі әлі әбәт әқпет. Оғынан барын күттар оғылар құлыбыра келелілер. Мен кәргенін бірі музыкаңын сұруяр, фонограммалары қайыр. Мен оғыларға құлыбыра педагог құрдық бол баққа. Мен режиссер құрдық құлыбыра бұл ұлдыр болдақында е қайдағыр стиллақ болықтақыт, манералақ болықтақыт, тоқтығынан ұлдыргетін білектақыт, еген демін бірі бәбет, мұндық жебетігер, мұндық консультация тоқырдық болар. Онын бұл конкурс бұстатыру болықта олар бәк әлектерін дебілеген, онын үлебет бұланын, мұндық олары табыт дембет, бәме құлыбыра құрытын үлінік үлелі әбет. Бастықы көректерге олар дұғылыр музыкалар аңен олық оқ болдаға де, ұшчыларға саңа өдені сайдан білген оңырақшы дәрбәк фонограмманы, оны компьютерге дұңырылдар еген әп, онтан бейеқі болды ұшчыларға оқ кемегер Игорь Неустроев, Петя Корнилов, Владимир Владимирович бұл екі месмен кәргені мұңар олдар еген әтті, оның бірі хүджер кейін әл бақ болды әтші. Бейқа Гелосирковская маңшы хүджа әтші, кені репертуарын еген істен баран құлыбырты Аркадий Алексеев, Жүкускай тұхынан ұрғыты, неген әмманылла, бұмлеген Москваға барығын, манна бұл жуой аккордеон аккомпанемента, еңеден, енді бәбет консультация берер қайыр еген әтті. Қүйі бүйін бес сылы бұғыл ағады. Өчелдіргі болағына бір күрі ол бар еді, Петен Евстроевден. Кені бұл күйіғанан ұрылдабыды. Ол кені мамата руководителдер, олдарға ұрғытын тұғыт. Онтан ол непосредственно репертуарын мұндық талар бұтығар, музыкатын оңырын берерге, онда ол Петен мұндық обырағын оңырын бұтығар, еген қолыбырын бүлі әстіғым дейіп.
Володяга тебе. Бей били сонгоробот тот тахин республика хин аттах чем болдах потеде. Он маленький певец победы день. Грамотом горду вот он тохтат вот статуэтка ловит. А он доксурит вот он. Он там конкурс какие потигар. Лауреат вот все равно. Он на кеньяха эби все непосредственно бей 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 били спитинами тут трантурар дах пот. Бо конкурс он на терапите бирге холбур. Идер виретер улага холобра. Бу конкурска төрөппүт бэйта сыдыгар. Оготон көрүөн истен таңынларын наада, кайын наада, ол фонограмматын жахайын наада. Оно урукова дителек атарасын бир төрөппүт бар болар. Индегінан холобра тэбис тенге хыдыгар болалар. Очоуна бу семейный конкурс күрдік болан тақар. Онтан тух барыта бу семейаттан тақар. Олиен бұғыла қолыбыра бүтін республика бұқылар кетігер конкурспы қаған көстерін, қаған кеміне көстіғақ тәқтерін ден әпті, оны бейбінлі бар, бұтту, оқ бұтту ден, оны оғы сайдан істеғін айы олары көрі-көрі атыттар қайдақтын алдыры біттірін ден, түріппіт та сайдар, оғыта да сайдар. Оны еткен қолыбыра күттігаста бір сұмығы болалар. Онтан папабы күттігер, папабы теме жақтақ, ағалықтақ, қолыбыра о конкурска. Эхәбі күттігер, өзі барықтақ деп көрдік. Олен қайдары жоңды сұмығы олыр же келген конкурсы бұ. Мен үйнер көлінде қыздарының театрғыры режиссерінің лірейбін. Бейі театр бұ тұрып нарас уақыттарден қолыбыра. Эстрада мен керуын театры ден, это тоған алтақ қолыбыра бейтер елебіп біт. Алексей Прокопиевичен Матрин Сипанна Павловтар еті тәрібі театрдара. Бейінді бес болан сағыла бұп біт. Олдығындар бұ бейге сразу олынны. Нара оқшанна ден олырғы ме бәбі студиялағы дебет. Олынны олыр хыджары олыр бұт. Эме ол конкурска бараннар, эме кыттандар, сүрдәғы сетейлақты кытталдар еді. Онты бірін оғырлатан, уже хорог оғырлар құлыбыра бұл культура, искусство екетін талалдар. Те Лугинова Хисын, Дедюкин Вова, Чирков Ваня, Андросова Даша, ең теден оғырлар құлыбыра бейгі жарықтан бұттыр. Онты бейгі театр бұтыр полярны звездағы кыттывыд Мира Хлопкова лелер, кені сақыл культурдың тойгына, театр сүрін артыскада. Онна білеген эстрадаға дөлелі хеджер оғыларға үгістері бұқы бір бұл полярны звезда конкурс ихинен аспыт оғылар. Республикаға білдер көстер жондыр бұл бұттырды немен хау еребет. Өрте қиебет сүгірген тұраммыз, аттаған көрдіғін еребет. Тоғын сетті ғылақы отын культура үләйттірі Ольга Горовна Карякина салайын бейқа оғылырды білімне қайынген мейін білі музыкальный үріқтақ кейден үчіталден меха тақсан нәйліктіктен оғылыры үңрамы құты бұғылыс телевизионный конкурска білімнен әмет үрдақ кейін үләне Бұтан кәлбіппет. Отчаларға Алтантан Милена Борисова, Абағаттан Серафим Ксенофонтов, Амматтан Сивцев Миша, Иванов Иван, Антон мен бәм өрін әтшібін, Катя Захарова бұн білімнен, ағыланды лауреат үрдікатын ғыламыт өрін көтін дайдубтор дейбіппет. Ол біреймеға телевизионны, НВК сақаға көстер конкурстен баста көті. Онна ол тақ конкурска күттіден болбаққа, бігі еміне жабу еге бәғі тұлыс көт, чеген көміс көбіткен патриотизм өскеттен бұғыларғы воспитательный бұғы үләне лейттан. Оғылары үрі болбаққа тәріпіттері күтары үләлі әміммет. Бұл солтата үрдіға құлған әті құты құғылыз. Екетінші ғылыптан құты құғылыз зонанын үлілен бар бұта олады ұлыстарынан ғыджан еміне ұлыс оғыларынды көрін жүри талан үшелдері ұнтын қораққа мәне республиканскай ден конкурска үйтәреді бет. Онна Татьяна Фанасьевна Гоголева бәйінен кейін орын оннор үйтылары жа культура үләйеттерін дәғін әлбаққа үйәліп беті. Отчалардың біліңгені бұлы мен фотоғылыс келіп конкурска жүрі бұғытынан үлігі жабын Татьяна Фанасьевна Гоголеваттан бәйі отчаларға дәғін үйтәрін сөғар әді бет.
кини энергетиктан, кини хатабыллагыттан, оғылару, икетчен бақ оғылару, әтергәділі сатан салаяр болан, барытта орын-онлығар, кем дағаны, терапевттер дағаны, арастан күнгейді терапевттер балларын, оны тулуян оғыларға бәйдін елі амарақ сығынын бейі ағаретевет. Татьяна Фанасьевна республика бұтығыларын, республика дегенен болбаққа, Россия оны таздайдығыларға тағаран, кенілер үчөйден болаларын, олы құран, отчоларға лабытығылар бұт республика дағаны Россияда білілі, бейділер боланыр. Беге Татьяна Фанасьевна ұлған мақтал бұтын дердерді. Потом голос конкурс сюрприз хлах юбилейнен и тистин агарде бары терапевттерден оглартан он на бобиги салаячулартан он на коллегалартан. Құтығылыс конкурсқа мен тауғын ұлттығылаққа амылтан кітті ұтым әп. Жүріпчігі бұл бұл ұлағын алға ауап ұлаққына. Оны дейін кіттамын ұруғына бар арғы жамын дірбі көймейм ой жан тұңнен қал бұл күнай дейім. Тауылды болар ханауын төрбек өн оны барымы кіттіңі ұлан кәлбедім. Амманды кіттің болар ұл. Антон тоғын тоғысылдаққа екістен кәлемін ұлан мүлі күтке көрек көтен алдады қамын күтті ұдым. Ол кәлемін күттен барымын лауреат болдым. Екі номинация лауреат болдым. Бүрі аяқшылар кәлемін күтті. Сағынан аралар бәтті. Оны 14-тертін үйәнің лауреат болдым. Ән әрің қайда қаға яғыны қағыңыздан? Үлліктен оға аяр түмшіте барады. Оланда келен Амастан Галина Захарова ғайып жүрдім. Айыртым сөйтігер. Амастан қоғаны таққармайға. Араңы болуына, фоғырғарым болуы еді келен келен деп. Тәңіл күлдік. Чулан қайылға айын әлбәқті ғырықтық үрес. Аңманды қайылай ашығынан болар Галина Ильинична Захарова деп. Кені үріға чуланы ғойбуды, онында бұл айар өліға. Онында Мария Белла Люпская музыкалыны төркендер жақайын көмелі өлдерді. Үпсінен кенелер тән ағыламыды, деп қайып. Ансамбл көрілі әбідім, Үпсая шәфік бәтші қыл күді болуы ғыла. Үндіян тапсаны тұғылатты бұн кетті әнменде шәйін өті өшуді көл үлілейді дабылан нақпын. Bar with sun.
Отоку соус белинге ктачуэргар, тох тугу багаренете. Андана ханадын жөрбекедер. Главное участие. Кыттаныя канада. Мунна сыддык керега талахан. Көбүдүк үдүктөн үдүк чыпчалар да байтурук. Габару. Кепсе пеккер мактау багарын элбек сидине. Эй кеме. Из Нюрбинского улуса появился мальчик, который стал сразу звездой на экране. Все о нем говорили, как он хорошо поет, как он хорошо двигается. И школу, кажется, он заканчивал. Тогда было 10 классов. И педсовет решил, давайте мы его, чтобы он участвовал в полярной звезде, мы ему педсоветом сразу, без экзаменов, он закончил школу. И сейчас это доверие он доказывает тем, что он большой общественник, стал мастером спорта, общественной деятельностью занимается. Он, у него специальность профессиональный музыкант и профессиональный экономист. Но он часто поет для своих любимых зрителей. Встречайте, лауреат 1997 года Игорь Егоров. Берекети Аргистана, уйох болар күне үйнен, чоннор бары ерде тур. Сарсердаттан үгес күрдім, сағаланна үйре тойым. Сарсердаттан үгес күрдім, сағаланна үйре тойым. Сырап биттен бу Татьяна Фанасионага бема апыттан онна бу уркусылартан бу конкурска ылланнар бейлерин булбут артистар атартан сырап биттен агырдебин тердебин мактал тогодетака бу конкурс бияка улахан олук болбута бу никитин жону кытта билсер битигер улахан сына атакыр битигер полярная звезда бияка кирилес болбута онан сырап биттен мактал бун тердебин Зина Колодезникова, 13 лет, Усть-Алданский улус.
Юная конкурсантка из Усть-Алданского улуса Зина Колодесникова в далеком 99-м году дебютировала в конкурсе «Полярная звезда» на сцене театра оперы и балета. Сейчас почитатели классической музыки хорошо знают и любят солистку Государственного театра оперы и балета, лауреата и дипломанта международных конкурсов Зинаиду Колодесникову. С Зинаидой мы встретились в ее родном театре и задали несколько вопросов о детстве, о мечте, о творчестве. Со скольки лет вы поете и когда вы в первый раз вышли на сцену? Ну, я помню, как помню себя. Вот я пою всегда, если там праздники, да. Мы с папой пели. Папа у меня поет тоже в самодеятельности. И я всегда, вот когда была маленькая, рядом с ним вставала и пела вот якутские песни. У меня тетя пела в академической манере, и бабушка тоже всю молодость в самодеятельности, у них был от природы поставленный академический голос. И так вот получилось. Я, когда была маленькая, я все это слушала, все это видела и как-то впитывала, наверное. И потом я еще по НВК смотрела вот клипы наших оперных див. Это Нигина Егоровна и Альбина Михайловна Борисова, да? И думала, вот, что это так красиво, что это так слышится прямо, как-то, не знаю, как-то по-другому. И я всегда вот это вот, для меня это было всегда эталоном. Но в те далекие годы Зина даже в самых смелых своих мечтах и представить себе не могла, что будет петь на одной сцене со своими кумирами. В составе жюри конкурса в те годы были Анигина Ильина, Альбина Борисова, Нина Чигирева, которые заметили талантливую девочку и посоветовали заниматься пением профессионально. В «Полярной звезде» я начала участвовать в младших классах. Вначале мы пели, по-моему, ансамблем, девушки пели. И потом потихоньку я перешла в соло. И именно вот принимала участие как академический вокал. Сразу начала вот с академического вокала. У нас было, ну, вообще в нашем улусе, да, в Усть-Алданском улусе, это очень пропагандируется, вот, ансамбль Кенчери, да, народный ансамбль Дюкябель, село Сурда, под руководством Николая Протопопова. И вот, и поэтому было участников много, именно вот по академическому вокалу, и вот каждый год я участвовала. Ну, конечно, все так сразу у меня не получалось, я с первого раза не стала лауреатом, может, даже и не прошла бы там это отборочные туры, но вот, как помню, вот не, как-то вот все сразу легко мне не удавалось, все постепенно, и я, когда вот заканчивала школу, наконец-то стала лауреатом, чему я очень рада была. Зинаида Колодесникова – выпускница Арктического государственного института культуры и искусств по классу легендарного профессора, заслуженной артистки Республики Саха-Якутия Валентины Ивановны Колодесниковой. Зрители аплодировали ее Ольге в опере «Евгений Онегин», Дуняше в «Царской невесте», княгине из «Русалки» в оперной постановке Карла Сергучева. Одной из самых ответственных ролей Зинаида считает образ светлоликой Туяры Мыкуо в опере «Алан Хо» «Нюргун Боутур». Какие ваши пожелания участникам конкурса «Полярная звезда»? Хочу пожелать, чтобы они сохраняли свою индивидуальность, берегли свои голоса. Вот самое главное, наверное, вот это вот. Спасибо большое за очень интересное интервью и успехов в дальнейшей карьере. Ага, спасибо. И удачи тебе тоже. Спасибо.